Günaydın. Günaydın. Dün gece keyifliydi. Fena değildi diyelim. Ben eğlendi sanmıştım. Kumru gelip benimle konuşana kadar güzeldi. Neyse, önemli değil. Anladım. Kumru'yla da konuştuğuna göre ayrılmakta kararlısın. Ender, ben de seninle bu konuyu konuşmak istiyordum. Hiç nefesini tüketme. Hiç gerek yok. Ender. Bak, sana olan saygım sonsuz. Seni incitmek ya da kırmak gibi bir niyetim de yok. Ve asla olamaz zaten. Doğancığım bak, eğer kaliteden anlamamakta ısrarcıysan senin için yapabileceğim hiçbir şey yok. Ben hiç kimsenin arkasından yas da tutmam. Hoşlandığın, sevdiğin ve seçtiğin hayat seviyesi buysa sana mutluluklar dilerim. Ender, bunu bana sinirli olduğun için söylediğini farkındayım. Sinir mi? Senin durumun sinirlenecek değil, üzülünecek bir durum. Sana niye sinirleneyim ki? Senin üzüldüğünü ve pişman olduğunu görmek istemem ama kendi düşende ağlamazsın. Sadece senden küçük ricam olacak tabii ki. Elbette. Bir ev bulana kadar ben burada kalayım. Çok eşyam var. İki iş olmasın. Tabii ki, nasıl istersen. Kararıma saygı duyduğun için çok teşekkür ederim. Ender, bunu unutmayacağım. Bunu hatırlaman için yeterli zamanın olacak. Merak etme. Ben şirkete geçeyim. Hı hı. Görüşürüz. Bye bye. Aklı sıra beni idare ediyor. Ama sen göreceksin Doğan. Göreceksin sen. Ender Hanım. Yıldız evde mi? Evet, salonda efendim. Güzel. Aa. Ender. Ne işin var senin burada? Yıldız, konuşmamız lazım. Ne konuşacağız Ender? Bu kadar olaydan sonra gel kahve içelim istersen. Yıldız, beni dinle. Bu çok önemli. Ne oldu? Tahmini misin? Müjde vermeye mi geldin? Hayır. Çok pişmanım ve senden özür dilemeye geldim Yıldız. Beni kandıramazsın Ender. Sen hayatın boyunca kimseden özür dilemezsin, pişman falan da olmazsın. Ne çeviriyorsun? Yıldız, yanlış duymadın. Özür diliyorum, evet. Ne oluyor Ender? Sen haklıydın. Doğan hiç de göründüğü gibi biri değil. Benden boşanmaya karar verdiğinde küçük bir araştırmaya girdim. Senden neden boşanmak istediği yeterince açık değil mi? Sen benim için yeterli bir sebep olmadığın içindir herhalde. Hani özür diliyordun? Bak yine laf soktun, tutamadın kendini. Neyse, özrüm özrü geç. Doğan ikimizi de ayakta uyutmuş. Meğer yıllardır herkesten gizlediği bir sevgilisi varmış. Ne? İkimizin de hayatını mahvetti. Sana geldi ayrı konuştu, bana geldi ayrı konuştu. Aslında hayatında yıllardır başka biri varmış. Ne diyorsun Ender? Kimle birlikteymiş? Kadının adı Julia.